Ti napalabas, impadamag ni Linaya ken ni Manayon ti natakuatanna maipapan kada Gab ken Tamar nga agayan-ayaten dagitoy. Maaklon met ni Manayon ti amin, ta naaklondan nga agpadpada ken ni Gunday a nalabit a saan nga isuda ti naituding iti tunggal maysa. Impudno met ni Tamar iti inana ti maipapan kadakuada ken ni Gab, ket nakunana iti anakna a si Dadan daytoy a sumuporta. Nangruna ket napudnoda iti tunggal maysa. Naglabas pay ti tawen. Nakagraduar da Tamar ken Gab iti kursoda, ket naan-anaydan a maysa a mangisursuro. Ket ni Hedon, impakatna met idiay saguday ti naadalna iti agrikultura. Iti maysa a rabii, iti panagsarita da Hedon ken Kulig-o, adda ipapaaramid ni Kulig-o kenkuana. A no agtungpal ken ni Kulig-o, isu ti ad-adda nga agsayaat. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Ania ti makunam iti imbagak, Hedon? Sige, Pangulo. Umannugotak. No aramidek dayta, Pangulo, sigurado kadi a siak ti agbalin a pangulo ti saguday? Kapilitan, Hedon. Isu nga agtungpalka iti isurok kenka, ta ad-adda a sika ti agsayaat. Wen, Pangulo. Kasta, Hedon. Agtungpalka kaniak. No maysaakton a pangulo, atiwek metten ni Gab. Wen, talaga nga atiwemon. Isu a nasken nga agbalinka a pangulo. Pangulo Kulig-o. Maituredmo kadi nga aramiden ti imbagak? Wen, Pangulo. Maituredko. Maragsakanak iti kinalaingmo iti agrikultura, Hedon. Kitaem ti saguday. Sika ti nangpapintas gapu iti nalawa a kanatengan. Sigud met a napintas ti saguday, Pangulo Gunday. Wen, ngem ad-addan idi impaimak kenka ti pamasterkan iti talon. Dayawenka la unay, Hedon. Agyamanak iti panagtalekmo, Pangulo Gunday. Sige, ituloymo laeng ti kinagagetmo. Kas kenka ti kasapulan ti saguday a maysa a mangimaton iti pamasterkan, Hedon. Agyamanak, Pangulo. Kasta koma ti kayatmi a mapasamak, Mayora, para iti pagsayaatan dagiti ubbing. Immasidegkami kadakayo, Mayora, gapu ta agtalekkami kenka. Ken namnamaenmi a matulongandakami. Awan ti madi iti planoyo. Ala, aramidek ti amin a kabaelak tapno makatulongak kadakayo. Agyamankami, Mayora. Madama man ti pannakaaramid ti pagadalan ditoy Sinamar, Gab. Wen, Auntie. Nupay elementaria pay laeng, nasayaat daytan. Saanto a kakaasi dagiti ubbing a mapan idiay kabisera tapno ageskuela. Nangruna dagiti Grade 1. Adu dagiti ubbing ditoy Sinamar, ket awanen ti rason tapno saanda nga agadal. Ngamin, adda ti pagadalan ditoy. Wen, Auntie. Maragsakanak unay, Gab. Auntie. Amin a taga-Sinamar, maragsakan. Gapu ta addan pagadalan iti elementaria ditoy Sinamar. Nagbiit nga agpayso ti panagtulid ti aldaw, Tamar, anak. Ita, nalpasen ti pagadalan ti elementaria ditoy saguday. Ket ita ta nalpasen, mangangaytayonto iti programa ditoy saguday. Ta umay ni Apo Mayora, Ina, tapno makitana ti nalpasen a pagadalan. O, sige, anak. Isaganaantayo dayta. Uray idiay Sinamar, nalpas metten ti pagadalan idiay. Amin a taga-Saguday ket naragsakda gapu iti daytoy. Ita ta nalukatanen daytoy pagadalan ditoy Sinamar, Pangulo Manayon. Mabalinen dagiti ubbing ti ageskuela, ket apagisunto inton umay a bulan. Mangrugin ti panageskuela. Agyamanak kenka, Apo Mayora, ta sika ti nangtulong ken ni Gab iti daytoy a kayatna a mapasamak. Inam-amirisko a naimbag, Pangulo Manayon. Ket awan ti madi no tulongak ida ken ni Tamar. Agyamankami manen, Mayora. Adayo ditoy ayanyo. Ita laeng a nakaumayak ditoy babaen ken ni Gab. Ket talaga a mariknak ti rigat dagiti ubbing. Ket dayta ti maysa a makitak a kurangko. Gapu ta saanak a nagpaspasiar ditoy ayanyo. Nasulinek ngamin unay daytoy lugarmi, Mayora. Wen ngarud. Nupay kasta, no ania pay dagiti mabalinko a maitulong, asitgandak latta no la ketdi ta kabaelak nga ipaay. Agyamankami, Mayora. Ala ngarud, ituloyyo ti agrambak, Pangulo Manayon. Ta nasken nga agpakabiserakon. Adda pay ngamin nasken nga aramidek ita. Ket inton bigat, mapanak met idiay saguday. Sige, Mayora. Ket dakaminto kada Gab ti manguray kenka idiay kabisera. Ta dakami ti kaduam nga agpasaguday. Sige, Pangulo Manayon. Ket agyamanak. Agarup maysa a tawen ti naglabas, Hidon. Ngem awan pay laeng ti addangmo. Saan a nalaka ti kayatmo, Pangulo Kuligo. Ngem dika agdanag. Agur-urayak iti napintas a gundaway. O sige. Ket agawaam ti panaggunaymo. Wen, Pangulo. Agbalinkanto a pangulo, Hidon. Ket inton agbalinakton a pangulo, dika agdanag, Pangulo Kuligo. Sikanto ti makannawanko. Nagmayaten a denggen, Hidon? Wen, Pangulo. Sika ti pagbalinek a makannawanko. Gapu ta sika ti ama ni Tamar. Gab, maysaak kadagiti agisuro ditoy Sinamar. Agyamanak ta kayatmo ti agisuro ditoy. Wen a, iti kasta, saanakon nga umadayo pay. Ken nairuamakon ditoy. Gapu ta kanayon idi ti panagpasiarko ditoy, idi agad-adaltayo pay laeng. Adu ti ubbing ditoy. Ket sapay la koma, ta makaanuskayo amin. Anusantayo a, ta talaga met a rumbeng nga aganustayo. Ta ania ngay, ket ubbing dagiti isurotayo. Raquel. Mangrugin ti eskuela, ket mangrugitayo metten nga agisuro. Pangulo, addan pagadalan ditoy saguday, ket maysa ni Tamar nga agisuro. Ania koma ita? Innaksa met ageskuela, Pangulo. Ania? Sika ngay, Pangulo. Amangan no kayatmo met ti ageskuela. Sumardengka man. No ania la ditan ti ibagbagam. Pangulo, in-inoten ti panagdur-as ti saguday. Ket gapu dayta ken ni Pangulo Gunday. Oh, ania ti katawaam, Pangulo? Agsubliakton iti turay a kliw. Ket sumayaatton ti biagko. Ha? Ti biagmo laeng ti sumayaat, Pangulo? Siak ngay? Siempre, mairanudka met. Sikanto ti agbalin a pangulo dagiti mannakigubat. Kayatko la unay, Pangulo! Isu nga ituloymo ti makilinnangen iti nasayaat kadagiti mannakigubat. Agbalinka a nasayaat kadakuada. Iti kasta, sigurado a magustuandakanto a panguloda. Wen, Pangulo! Makitkitakon ti kinaragsaktanto a kliw, ket nasayaatton ti biagta a kas iti sigud. Wen a, Pangulo! Saan a kas ita. Nagrigat ti biagta. Kanayonta nga aguma. Ta no saanta nga aguma, agbisinta met. Urayem a kliw. Gapu ta mayatton ti panagbiagta. Ket saantanton nga aguma pay. Adtoy, anak. Agdiaaka pay kabayatan ti panagbasam. Agyamanak, Ina. Napintas daytoy istoria a basbasaek. Para kadagiti ubbing daytoy. Paggugustoda ngamin ti dumngeg iti istoria. Ket, kumusta ti panangisuroyo? Mayat met, Ina. Saan met a marigatan dagiti kakaduak a mangisursuro. Gapu ta natulnog kano met dagiti ubbing. Nasayaat ngarud no kasta. Anak, sapay koma ta agan-anuska a kanayon. para iti pagsayaatan ti saguday. Ina? Kabayatan a kabaelanta, aramidenta ti nasayaat para iti saguday. Wen, Ina. Ala, panawankan ditoy salas, tapno saanka a masinga. Inkanto maturogan, kalpasan ti panagbasam. Wen, Ina. Gab, talaga a saanmo met a malipatan ti aginudo, a. Malaglagipko idi no kasta nga umayak agpasiar ditoy. A kabayatan ti panagsarsaritata, ket agin-inudota. Kasta ditoy Sinamar. Kas kaniak, no saanak pay a makaturog, agin-inudoak. Nagbiit ti aldaw ania, Gab. Kaano laeng daydi panangibagam kaniak a kayatmo ti maaddaan iti pagadalan ditoy Sinamar? Ket ita, pimmudno. Raquel. Ket ita, amin nga ubbing nga adda iti elementaria, ditoydan nga agis-eskuela. Malaksid kadagiti high school. Dagiti high school, kabaelanda ti bagida. Ken dagiti dadduma, agab-abangdan idiay kabisera. Ngem dagiti saan a makabael nga agabang, anusandan ti aginnawid nga uray pay nagaddayo. Aganusdan a, ti napateg, makaeskuelada. Wen a, dayta ti napateg. Ay na, makaturturogakon, Gab. Sige, panawankan ditoy paraanganyo, a. Innakon iti pagnanaedanmi kadagiti padata a mannursuro. Maturogakon. O sige, itulodkan iti pagnanaedanyo, Raquel. Agapittayo manen iti nateng, Pangulo Gunday. Ket adda pay negosiante a sukik a taga-siudad nga umay manggatang kadagiti nateng. Gapgapok idiay kabisera ket inawagak. Isu nga inton parbangon, addan idiay kabisera tapno sabtenna dagiti nateng. Nasayaat no kasta, Hidon. Ket maragsakanak kenka, gapu ta nabaknang latta ti maapittayo iti kanatengan. Medio nangina ti panangilakok kenkuana kadagiti nateng. Ngem kayatna latta. Agsipud ta presko kano ken nagpipintas pay a nateng. Talaga a nalaingka maipapan iti kasta a banag, Hidon. Maibagay la unay kenka ti inadalmo. Ket agyamanak, gapu ta babaen kenka, ad-addan a dimmakkel ti kuartatayo iti kaha. Pagyamanak dayta a naibagam, Pangulo Gunday. Ala ngarud, panawankayon, tapno saanak a makasinga kadakayo. Agapitkayo, ta sarungkarak dagiti dadduma pay a pamastrekan. Sige laeng, Pangulo. Dan. Kasla addaak iti kaulpan. Kabayatan a dengdenggek ta kalalengmo. Sika ketdi met. Tunggal tukarek ti kalalengko, kasta ti ibagbagam. Pudno met ngamin. Pampanunotek nga isuro dagiti ubbing a lallaki iti panagtukar iti kalaleng. Ha? Kasta ti pampanunotem? Wen, nasayaat daytoy a mainayon iti adalenda. Wen, mayat dayta, Gab. Ngem idiay saguday, awan ti agisuro iti kasta. Gapu ta awan met ti makitak nga agtuktukar iti kalaleng. Ania? Dakayo laeng ditoy Sinamar ti agtuktukar iti kalaleng. Ket, sige, isuronak, Gab. Ta bareng masursurok. Ket maisurok met kadagiti ubbing. O sige, isuroka. Adda ita. Naturogan ni Malta. Ti kayatna ket ubbaek. Sakonto isala. Isu a dayta, nakaturogan. Kailiwnaka siguro. Isu nga aglampay. Wen, ading Malta. Kailiwka met. Isu nga ipapasko ti mangubba kenka ita. Ket sapay la koma, ta makaumayakto manen inton Sabado, tapno maubbaka. Tamar, itaymo pay la nga ub-ubbaen ta adim a. Shh! Dika natagari, Auntie. Nakaturogan ni Malta. Sika la gayam ti ur-urayenna a mangpaturog kenkuana. Aglampay ken ni Tamar, Auntie. Ngem no siak ti mangubba, saan met a maturog. Wen a, Ngamin, siak ti kaykayatna. O ala, mudtoyen, ta innak ipaidda, Tamar. O sige, Auntie. Gab, kumusta met ti panagisuroyo ditoy Sinamar? Nasayaat met, Ama. Awan ti parikut. Pagyamanak ngarud no kasta. Makitami ti gagar dagiti ubbing a makaadal. Ket kaaduan kadakuada ti natulnog. Ala ngarud, anakko. Anusanyo latta nga isuro ida. Tapno inton madanon ti aldaw, agbalindanto met a kas kenka, anakko. Wen, Ama. Ket kumusta ngata metten ti pagadalan idiay Saguday? Nasayaat met latta, Ama. Gapu ta ar-aramiden da Tamar ti para iti pagsayaatan dagiti ubbing. Kasta ti nasayaat, anakko. Ala, agtitinnulongkayo a mangisuro para kadagiti ubbing. Wen, Ama. Kasta ti ar-aramidenmi. Ala ngarud, anakko. Umunegtan dita balay. Ta inta metten aginana. Inta maturogen. Wen, Ama. O, adtoy, anakko. Gatas para kenka. Uminumka iti gatas, sakbay a mapanka maturog. Agyamanak, Ina. Ania ti ar-aramidem? Bingbingayek man dagitoy papel ken lapis, Ina. Ngamin, adda latta dagiti awan lapis ken papelna. Kasta kadi? Ket no mapanak idiay kabisera, nasken a gumulpiak iti lapis ken papel. Tapno adda latta sidadaan nga aramaten dagiti eskuela. Wen a, kasta ti aramidem. Wen gayam, kumustakayon ken ni Gab, anak? Nasayaat met, Ina. Mariknak latta ti panagayatna kaniak. Nasayaat no kasta. Sapay koma ta agtultuloy ti ragsakyo a dua. Ina. Ket addaak latta a sumuporta kenka, anakko. Addakami kada Manayon tapno sumuporta kadakayo ken ni Gab. Ina, ammokon ti maipapan kadakayo ken ni Pangulo Manayon. Nasarita kaniak ni Gab. Isu gayam ti talaga nga ay-ayatem. Saan a ni Ama Kulik-o. Wen, Tamar, anak. Ket iti kaanoman, diak pulos nasursuro nga inayat ti amam. Maawatak no apay, Ina. Ngem ketdi, diak pagbabawian ti kaaddam iti biagko, anakko. Gapu ta anakka, nagtaudka kaniak, ket ipatpategka unay. Ipatpategka met, Ina. Ket ita, ta dakayo ken ni Gab ti agin-innayat. Sige laeng. Gapu ta ammomi ken ni Manayon nga ipatpategyo ti tunggal maysa. Ina? Nalabit a dakayo ken ni Gab ti naituding iti tunggal maysa. Ket sapay la koma ta agbalinkayo a natibker. Sapay la koma ta agtalinaed ti pudno a pammateg iti tunggal maysa kadakayo. Ina. Nasken laeng nga agbalinka latta a natibker iti amin a banag, Tamar. Dakkelkan, ket kabaelamon a salakniban ti bagim. Ken makawayaskan a siksika. Pudno dayta, Ina. Ituloymo ti kinaturedmo. Ken nasken nga agbalinka a maingal. Iti kasta, ad-adda a masalaknibam ti bagim, no bilang laeng ta adda pagpeggadam. Wen, Ina. Arakupanka man, anakko? Inarakupnak metten, Ina. Wen, anakko. Gapu ta ipatpategka unay. Ken laglagipem koma a kanayon dayta. Ngem, kasla metten adda kaipapanan dayta a bilbilinmo ken panangarakupmo kaniak, Ina. Ha? Apay, Ina? Panawannak kadi? Adda kadi kaipapanan ti bilbilin ken panangarakup ni Gunday ken ni Tamar? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng!